Batuk pilek pada anak yang berulang terjadi karena perubahan cuaca, di mana suhu udara saat ini sangat panas, sehingga tubuh kita akan melakukan adaptasi. Ketika tubuh kita melakukan adaptasi, maka daya tahan tubuh kita akan menurun. Berbanding terbalik dengan penyebab infeksi seperti virus, bakteri, dan kuman yang pada saat cuaca panas justru mereka akan berkembang biak dengan pesat sehingga akan semakin mudah melakukan infeksi di dalam tubuh kita. Lalu, langkah apa saja yang harus kita lakukan untuk mencegah batuk pilek yang berulang? Yang pertama, minimal kita harus menggunakan APD atau alat perlindungan diri seperti masker. Yang kedua, kita menjaga pola makan kita seperti menjaga nutrisi yang seimbang, karena nutrisi yang seimbang akan mempengaruhi metabolisme dan daya tahan tubuh kita. Yang ketiga, jangan lupa untuk melakukan pijat karena pijat dapat menaikkan daya tahan tubuh kita.